Yeah, by then Kenya all karibu million. Yes. Nuntu kaya kuona in 1940s. 1940s. Urena chiringi 10. Ahite 10. Wena chiringi 5. It's true. Wena chiringi 5. For real? Yes. Chiringi 5 no agurabye kurea na oka yani chiringi 5 cia kumenyagira. Yes, 5 bob chiringi 5. Watweka wathia thokona chiringi chiriri nyeti chiringi imwe yake mbira andiki chiringi 15. I was like enumbuga yeah nya chiringi 15 mbecha. Yes, chiringi 15 tu wataroro bechi mbinge sana na rutawe na ndikitwira mbi andiki kwa muhindi iketumi 15. Machibo like my grandfather ari chibo. Ari chibo, yes, ari chibo. Ari askari baba karaye chibo. Ntika no kwera meno bare nyete by then ari askari. Yes, ende ari askari wa chibo. Parabeta wa okaraida movie tino cha Nigeria no na mantu mumu na ende mari ku like maybe king and guns. Kwa wende my grandfather waruterwa mami ari god umo wa god bachibo. Yes, you can imagine areawa chiringi yange 20 na chiringi no 20 na ibagita wote kinyareo bakagita wote nambi na rero chiringi no 20 bob no atomeni tetira ai agurite yani ma concubine ma akorba no ndo akairambia ko what akairambia ko and then bwe wachibu of course achonko batumagira machibu traditional lulas bokin intro machati bokin intro interview achonko bokin intro yani yare akario yani are mumtu wa watutajika yani baba ina marietwa askari ni ana askari wa chibu bwana cheo mbeza yake pakeni integro malinda but yeah. Oh, that miaka ya 1940s 50s mbere tu jana 70s maisha ya mbele kugaruka ilikuwa tamu sana. Yeah, maisha mega sana. Mugate jo mama ngotore. Yeah. And I think ngikora ndaethera mugate kiuma chiringi iri 15 20 I think so 25 wow. Unajua sasa mugate jo kinya 70 Come on. What? Yeah. The good thing today amigate ntiendete migate. Ayo kinya 70. We. By the way, iko twerekerete. I don't know. Lakini kuma dhinera nene na ati gutie marando but thirikari ireregana na marando mome. Lakini ekarigenirwa ati inyabo leo ko marando ma mome ugotibobo kugitithia a Kenya bado igukwinyiriya mu Kenya. Yeah. Iki na umetika president yatabwira gai murite. Yeah, murite. Seriously? Amera nywe. Turipotea kitambo. Murite, muriyo. Netoko yuo. Awire ndibwira muthenya karengo na ntikubwena ndibwira ntunkumenya muriyo murite bebe tona ta jokes because ndikumenya nata ngazeti ya ikoro icho ya taifa leo yonanagiria ngendo I think 29 ira president ethiretu mete au magarukite ande guruni nyuma ya utuika president ngendo ino ichitomerete over I'm not sure though ndikwenda tuika quoted lakini
of billions. Itumerete billions of billions of money. Kiringendo ino chionde adite. Yes. In a span of like. Idonto anankreto taito etwa ya mwete Rais Msafiri. Oh. Yes, Rais Msafiri. Okay. Nonto kiringendo ino chionde arithina kabori yake. Yeah. Kuina expenditure. Kuina pocket money. Kuina sijui nini. Allowances. Sijui nini. Itare. Bakuthi what. Oyu tureweta rais yake. Rais totia weta deputy. Rais yake. Mbechi inu chionde ichi yake. Iko tumerona huo. Mbechi inu chichumba kwewa. Imagine. Ito kwerwa kinya bwabe singo baka no bambire kugitwa tax. Pwede nene. Ogoti. Anatio mbuga twethe na ni tio ma virgin boys. Tombeka tukambire kugitu ogoti. Tuka Ba? Pardon your statement. Tigo ma virgin boys. Tombeka kwa twethe na ni ya kugitithwa ogoti. Ogona na bieje vingana diganira na bieje reka mbere mareka na bieje diganira mbere mariganira matoma diganira na bieje mbere vai ore vai angana nani atiena pikila Maria papa Mungu Amina. Impiete Kenya. Shwari. Ende gotira na kwena Yesu ngewa de. No areto wako kwetu. Yesu you perform Kenya miracles. Yeah, areto no I think ngo chwira clip. Otonere nyawa otongare ni akero ago change chai. Oyowa Ugenya. Ugenya bado ni western. Yes. Ugenya. Yena Yesu. Uyu perform. Nyari to bake kinyawe. Arena. Ndio yo I think last week oragia na Yesu wa Tongaren kwa nini alishikwa? Akero alishikwa akaenda kwa hapo ikagita ka Yesu awetwe kwena kagita Yesu arawetwa Yesu wa Tongaren re Ezekiel bambe yako dingatero era Yesu mbele ya Pilato Kenya ende Yesu Kenya no ragia na Yesu wa Tongaren ako wapi Yesu wa Tongaren na wetwe Auriata era to baketageria ni kungwata niyo akira ko watu aura disappear come on anyway in the check ntana clip lakini nya comedians ibe bumere ko mimic with that comedy yeah disappear kulingana na ayo tenje sora no tona nje so again disappear Amina. Abu kaje na spirit bo. Lakini Yesu atongare na aliongero ne ata watu pikita. Na aliongero ne fikita. Amuriongera munenkera migate. Amweri tuibo mugate wo moyo ugayigo mugate wo moyo lakini mnigukoretera mugate. Mugate mugate wo. Nare. Muramina. Azukira magero yankoma. Azukira kwendero yankoma geragia Yesu na megate. Watongaren tu. Kwena feast ya June ka July. I think June. Nite. Wamba kunya boibo karebo akongore Pasaka. Akongore Pasaka in Jerusalem. Yes. The Passover. Pasaka. Pasaka teto. Era ya kwa watu na kushuro kwa Yesu niliku. Teo to na korokera. Ndi yake na mweri uyu. Mweri uyu kuchoka nyuma. Kulinga na maandiko. Mbwe batikwe yakali. Ntarega lakini. Ibu kweli. Mtu za Kenya wewe. Yani
tutapambana na hali, tutapambana na uchumi. Diganiri uchumi. Bere mare ambore kaya na uchumi. Tutapambana nyana. Na ugire we ti comedian. Kwena lifting brand no. Anenkero amwirere migate, amwire iria, na amwira akamwekera anto thimoni. Amwira buthari mo sana. Yesu akuthari mo. Augire amamaga runguro muti. Mbingu egorore karugu kare kamwariri. Ndauriri natiki kire ambeo me kire ambeo no ewe na woti bobu ake bakorotha manto ma kinyatigana kire ambeo mbere atigorore akunuka akama marunguro kamweka gake tutikongwira miake tukiri akama marunguro kamweka gake egorore karuguka rekamwariri mwekoro bandu no bikira mwekoro akibikira nena ana enaba mtu nabii Solomon Benjamin ena mbalikiwa uzao wa kwanza wa Jakobo. Anyway, karatati ni gatuna kirengazeti ya The Daily Nation muraithire wa Meru TV from Jongo Suhuru na Akazi to Ruto bottom up. Karatati yaka kethiri tugaitariria bora muturire wethire tokiambire kuma utongoriani bwa Jomo Kenyatta mwanka kagitandika katurika bottom up na thirikari no twene yetu thirikari ya mwananchi wa kawaida thirikari ra ikoraitha maslahi ma mukenya ora warunguburu thirikari ra ikoraitha thina cia mama mboga ni hustler nani ndewa mborokina nani anaweza anga uchumi ni hustler ni hustler thirikari inu rugono rwa bura thirikari ino kana bura utongore bubwithire tubukiambagire kuma bwa Jomo Kenyatta mwanka bwo turi bwa bottom up utongore bura bwa bukuraithira mu Kenya ra warunguburu bwithire tubukiaragirwa bura uchumi bwa kari kagitania ku bura into bya umaga bura kwari na muno kwina tokinya tongori ni boke baki nkona rwekiritwe rugono rwekiritwe araya kinyaru burathie na mbere kwigwa thirikari ni yake kwina economic growth barabara mantu mumonthe tu bethe makina mbere kwa makeragirwa gagu ni na ingwetigia wagoranga theti no ukaina mbere kwibonagera nontu thirikari iratwe ni thirikari ya bottom up ana arungu twetetie bwa iguru heni tibu tweriro like lakini the irony is turimione iguru twina arungu na tweriro ni eto na arungu thirikari ni bottom up ya kuraitha mukenya but kwa ground ni up bottom uri ndi buru nontu twera watukerwa ntukwigana ikiwi kuthira ngarama yenu ya mutu ngarama yenu ya maguta yete tukagura mbuga 50 yes ntukwigana tukuchembere igana akaiwa augena pewe tuntukwigana anyoroshe 100 nipewe siku 100 niweke maneno kwa laini my friend hapa namna gani my friend hawa watu bana wasitusome ujinga bana wamekuwa kwa serikali wakapandisha bei ya unga nikipewa hizo siku 100 tutaweka vitu kwa mstari tunyorosha hii bwana ama acha bana sasa karingira literally duino kidogo tukagoitwa amenyaga watu kurotha kwina mtu wanaka kamega bado arumire uganarekerwe no tugwa ko iwe mustari ni wambere wakuringira Ruto kura atamenya bwaro daga gaho to apologize gaho apologize kili Kenyans for what he did atamenya bwa atikomenya mbia muthungire atikomenya what came over him nabu Kenya ni murekere atamenya bwaro daga but the funny thing is ojo ko make apology after these 5 years we will make the same mistake. Imagine. Anyway. Not apologize. It's yes. Because kagita kinya kidogo
he boni terwe sondoria shemana boni terwe bichebure ana bukiena giru imbio no rongo bukaria ta wela garobule ngas yeretwe ekagurwa very cheap tutateremsha mitungi yeah lakini hatukusema ya ngasi tatukwito kwa mitungi ya ngasi tukui mitungi ya ngasi yena ngasi tukuoti mukuoti kiuga togire tukaenda mya bei ya mutungi wa ngasi wena ngasi mya kwena mwanya wa mutungi wa ngasi na mutungi wa ngasi wena ngasi na imbuga jojo ererwa ijojo tenayo na ibugire alafu ndanjire kwa why would we here togire tukaenda mya mitungi mitungi ino ya kawaida twaragine ya utaruje niyo bwato take serious hai bwato take serious ya dhanabi utimanya jokes yani sisi wa Kenya tutajua jokes wakati tutinyaka kuruga yani re view Kenyans but it was a light note jokes within na economy a light note. Come on. Na una-expect nichukue kama joke. Butie jokes nabi. Butie madhe, yo butiera wanta na madhe. Anyway. Kindikene dhiritua kinambre kwa kiaragire mantu ma kone na ukaria na priorities. Ili kubatara kwa chirichia egoro muno kire sector ya ukaria. Karatati ni atothandatu no kethia rugonoruru. Karatati ni kamwanja national on tender hooks as Ruto Raila talk put off indefinitely. Erwarero kana mantu mokuwa ma kone na bipartisan talk. Opposition claimed that the government side had failed to meet 4 conditions by Tuesday. Baugete kwina conditions inya rutero ro thirikari thiritwe kiremo ukinyania na yakinya Jumaine next week itaki mantu mama takinyaniretwe tuyekira bira twekagira kiongo karatati ni katunana ntitho mande onanirwa rwa outgoing CBK boss differs with Thuge on dollar pod plan okaya ngazetu withomere karatati ni 10 families to get 400,000 for dead Mukumu girl student Rikari irachiento baba tere anabare bakari wa bakari wangiri magana jana o family tomba kugonto bunata just kuga pole kadrikari kuga pole you can't pay life utumba kuri moyo jomuntu especially jo mwana bakegwa tu bare I think bare appreciated in a way kinyoka kwegwa but it's painful though. Karatati ya 10 karatati ya 10 na kamwene Madaraka Day special cash offer okay by man to mabaraba ba betaga karatati ya 10 na to court proof individual import in buying marital property to claim them till the men kwenda kwera ro katu dhome yechongo kyo muno karatati ni 13 kinyako ntithoma karatati ya 15 ndeona ni ukakwigwa rugono rwa rwikiritwa ganasi ni bado ni rugono rwa Kenya ukakwigwa Jomo Kenyatta no tongoretie munthi imbi ukuthugani yegwa yenderete kiambere nteko methera mantu ya change na technology to yitarere Jomo athanire kuringana na uria nthiguru ya kurite gitenerere lakini I think kuringana na uria onete tugifight mau na gushitaniria kuria maybe bashitanirie kwiatingia nda go squeeze ya Kenya maybe aringithiro ena nkoruira ya like we have fought for this thing and it is ours. So I think wanoka kwa twegwa mutore wewe ori iguru muno ntijikana wewe ori ene raya too much uni unkwenda kuga that atingithirwa agitikiria mukenya ithirwa akinyirika to that extent but do you know I don't know ntiena gumabande twinwe but ni gutiri utongoria butari ngarama yabo of course
kagitani gaka kwera wa rais ari butcher. Butcher. Wathi against we? Yeah, Jomo. Yeah. Kwogu atubaba kwa bebu meretie kuonaneria ono. Forgotten story. O compete na the late Moi na the late Jomo. No karaja kare monki mun. Jomo. Tamo. Moi atari butcher na inyora na dictator. Menu ye kwina mwanya wa butcher na dictator. Yeah, sure. Dictator ni rago yawe mbere kama okenda utweka dictator kinyawo. Ambere mamba we kire antu gwaya. Jomo bwardaga na kire antu gwaya. Yeah. Kwina mwanya utweka dictator na butcher. Nwantweke butcher na ntare ntako botaije kana definitely botakomenya. Watweka tu ni chita wata. Watweka ko chita wata ndirikana yechongwe ekeye ko tweka ko wala wenya anto batakomenya ko disappear tu no yeta watri yani woti komeo karodro plans chia kuna ndeni ka kidnap tu no ka oro eno ya Moi neo tu itakaliyo nabwe kagiro gwaya wewe muntu wa watu iboko menya wajibwa karodro akabia kainyo bwega ta baba. Ai akurobwega. Amsho moya kedara withro. Ai amunya. Nonto na sasa. Sema ngomba sasa ikenya ni yetu. Kwana bakinya. Nonto na baba. Watu mkompensate. Kenya watu kolego. Ando bako morodo. Aye. Baby no hata uye tempo mwana. Ta imagine baba. Uchini na mimi. Uchini na mimi. Mimi ntala. Ina dadrea Kenya. Mimi uchini na mimi imenifinya. Imenifinya zaidi. Lakini I think advantage ramo yare neo ke thire already a streamlined and to already. Yeah, but you know the regime kwena ambicho utakuwata regime ya Kenyatta itamenya yani utikiuge Kenyatta uragamu yeah na assassination yo detongochwa iba assassinator watweka Rubia nako nantete dena sana okay rodao nini kero nini and then kwena ntubonge kwenda umenya na tonto butweka tonto provenka bweke kire konzo kino batiri kwa wiji utongore bwari bwa Kenyatta adukiri utongoria kumanjarani chiao chamuchungu achungu chikanu nyinde twenu achungu badi magicians batongoragie na magician baina bare yani utongore boy bwaina na mantu mamu na to umono ibwaina wewe muchungu wawe atongoretie wewe nwe mun arogamirite mibi region fulani nari na arogi bake okay arogibani white kana ni bare ayana bo lakini riragire bakarakara watu kuona kinya Africans bobe na urogi nkuruki alokia ba Africa you know I think nti kana movie ta ino chene nino ikuoni mantu no kon dingire mbicha ya bora kwale kagitani yakwe kwaena antutabawe wabagetwa as a dibia oyuende are oyunwe a munene enda kumenya imbiyo yo kwenderea enda kumenya kire as a dibia oyo wake oyo mugao wa raisi wa munene oyo so utongole bobure bwagire de raisi adukiri utongole obo na ikwaena arakira ikwaena ntubarari laga on kogu we execute duty tia kubucha wali ntubolo sana yeah sure no wan kuntira dina ngani no wan ntira dina
Kaboria kwega shugurika. Kuruthirwa man ana etiko batara tuku kura wanjirana ukana kugwikirwa nga chemicals ngambi. Kuruthirwa nini. Kamoja. Bas no akabokewa ngania na kalia nga breaking news. Ekadhiugu. So moya kilokio tongoria bwa Kenya. Ataya na utongole bobo na uyo ali Njomo bobo ali mbere yake atalukia mutaratara mugima of course atiria kwewe no ntimbe wingi nyala ino nti lakini I don't know lakini ndio tie ndio tu ino lakini atalukia mutaratara mugima wa utongole bobo bwa Jomo Kenyatta kwe mantu atiania namo na kwa wende kengono ya athana atena pressure nontu kia atethagiria Kenyatta maybe athana atena pressure na atena utie mtu agikinyanga njirani yake no kwerewe uyu ungi no nontu atiko na ndeto ina atina mantu mamu in fact are mu kanisi bwera moya are mu kanisi all the same kwira wa kwena mendende ya I think some years back kwena story tainu yaro mendende ya era mo isjora gitende tinu chari ski social media okay gatule kaino moye talukia side yenu muno koguna kendo no ya athana atena pressure na egwena conducive environment no mwankambe kire kanire ogwaya boega boega wakaraja ko kiria sauti ukajirwa agu kwa ina matuma moyi ntorani kualina ukialia ndeto indu yani lakini ali mtu active mno sana ugoro machibo monde ntika no ko wata ndeto enu turiari machibo kogu you can imagine but the good thing nakagita kara wotai na locations maingiora all the same kwari baibangi but tuge kinyaba ali nya 40 kana nya 50 bonde ugoro tigo chemania ibana kana get information more direct tigo kurukiranga ge osipindio OCS anga KPS yes direct gitembene no wangu etire munde kamwari kange karutawira Meru TV inko kajire akiuga geria rero nenkanirite indira na ntongo rukere okethira askari wa ukwa tuthio gatoni ria na ntongo tunindireria ria kurita na you know ugwaya bura I think ita kwena binda atumagira kagita kanda echukuru ndare chukuru ndi president kwena binda atumagira wikira wakikisha ntiena hard time ntika no echukuru at times kinya utongoria ni bunde wantu kinya gatwika kwena arito bara notorious yani ba ko agekira mongo twika stress nderi nya chukuru we mutongoria uriona kabenyo te mutongoria ndikwa veno inda ina strategy da tumagira bwambere form 1 ba chukuru ntuwenu ba report kimwe ya ku report chukuru nkadil na bo ruthlessly kwamba kuwekera waya yani watu magocha nini okay tiko ntaro dhira mtu unyama enewe lakini tugetende ngo wata ukimake noise kana ukithi mugaruna bora mawatho machukuru makare of course maybe ndenje kana you know mbambe nkomakingo good yani kwamba kumakubwe wewe ndio narora deni batako cooperate nini wewe mtu konga nini you know uniform 1 alafu nako ngende na to spies wewe ita form 3 nya form 4 kadra kwena tu umtu nachorewa kwana ndeni utakumenya wewe to my friend ukethira ndena list ya ngania wa ngania thaitano na ndarikaino no kwara ya kithara kana bure aragia na ngania na buri ugagao wona ngania oju punishment that form 2B ngania noko antakita shat na ibo kurwaga ibo gombanaga sijui you know
mwanka watuika utikomea no muchoro waku utikomea no mundu waku kwana ugwaya watuika ende ana you know nenda ina support yo ya arimu of course yani inuntu utikomea no amba ko betray na watu punishment nini so bubu tongoria monya ari na bugana no bo kwamba wekero gwe nambi twaya kibaki ari mtu sana na ntiye kana owetegie yake ni matusi hakuna matendo tu hiyo ni mafia kuku mtu kama huyo anahitaji kutoa kwa makofi wapi mtu anakula pombe unakula pombe uko na familia mtu kama huyo ni bure kabisa mafia kuku mtu are na na ntika wetegania nani no gitaro kiambirie kwenda kuria mera no nto era teno ya moi hiyo jamaa imefanya hiyo ni iletwe status ipatane na fimbo ya moi fimbo ya moi irenge ukinyera ina nyambere ukinyera fimbo ya moi na ilikuwa refu aviroka Kenya yo kama iko mtu nimekosea inisamee na kama iko mtu nimefanya mambo isiyomfurahisha pia inisamee lakini lazima tufuate demokrasia you know yani okira kwana ugayo then kakitaka kibaki aya kama tina yani aye muntu okwerewa yani okwerewa muntu yani okwerewa muntu atibatiri twankinya urwere otongoria twankinya utwike okatura ndamu kengo tongoria twanka utwike anto wekera anto ugwaya kengo ba ukuthuka nuo tongorie bwega nuo rutire antu wera bwega na mantu makara bwega and in fact bura strategy ya Kibaki na arutire tuwira aina akimenya na utebia na yani free nioneri nya Kenya kuina maendeleo bobati kuthabo kudhiro during ereno ya Kibaki no watukie utina mantu special muonora for example kagita kamoi askari jeshi and I think ne atethagiria itaria moi jeshi gutiri untu kirutha outside kambi yenu wewe kugura gintu ukagura kambeni yenu bwena supermarket chienu wewe ni intobia wekira utia no na aguna antu bawangi boke wewe bya korea bwena irio byenu bukuretero na ibyo wewe miji bwenu kage irio byenu byo byanjeshi bibu yani utaina room wewe nchobyo tikikunyira abo byome bukanyuku kwenu byo bwingoko ko bwari na class kienu bwari class kienu mwanka watu weekend yani kwina o special fulani Kibaki yako ya abolish okay into ibire kunende lakini itaino no option no gore ome no thikunyira abu ome no nywe na agugu you know watu weka minyororo fulani era muntu ekiretwe ekutharwa and then kumera gutwaya utongoria ni bwa uhuru ayethira yani thirikari tu ikomenya bora yani utiomba gwikira antu gwaya antu barutirwo gwaya antu bamenyire bwa mantu mathiano of course Kibaki no neti antu bwa kuthia na mbu inya kigeriria tikiomba gwikanira gwaya no antu bari baku you know bakuthoma kumania na mianka eno ya Kibaki komia bari bakumenya so watu ikende untu bora bore ogono akangangana ku maybe kurutira antu ngugi lakini I don't know lakini strategy
I think nata tone kana strategy ataina no kumekira ntu kutumira kuwena strategy yao watu ikana kungana lakini utina strategy ko kona na kungangana ukoba etari forti yake by the way na ngana tu kuona kana au kiri kama endeleo jara mara mama ale at least akamatiga nini yeah twalongira kire thirikari no twene ya bottom up my friend thirikari my friend yetu ino twene thirikari yetu twingwa struggle ino ni kuona bado yenderete lakini yende nundo twigwe kumenya maybe rais wetu eno labda yana mitaratara yake ramba tumira we don't know maybe ana mantu make akabanga tutikomenya lakini gitaro kyongwa ni ambomba kuwikianjire kuriamira kiariamire kiambire kuriama kagita ka kibake ukakwigwa all the same kibake na thire na mutaratara oye kana na thie na mbere kwigwa ake agitia mantu mama makode mibi na wamba nini no ntumeantu akejari na strictness bado kwena maendeleo lakini kwena strictness ya thirikari yani watu ka thirikari ruthaga o thirikari ne kurutha o thirikari yabateri rutha na wa video gwatuka matagarija kujukweja gitare moi kanada ya Kenyatta ore chajo kagwo kona imto munene na imto prominent kithirikari but action is being taken definitely na kwa responsible no to ma tiriri ukahutwika chibu na ko report no reporter direct kire moi that means antu baba ya batiko tamburiwa no kahutwika mtu ole akawato na magocha akadiro nwe ruthless muntu ta baba kenda wona ndetu muntu ta baba ethene jala mogi odinga omuwa barabara wagira wechiathi omuwa pillars che Kenya gatuge kwangerekano itamu hoho ndendo thukia mbicha kana ba Gideon Moi Gideon kweli na akarutha ata no awata na aga kuruthora mateso mama kariu daino turi daino turi no nagu no kwena mesu that means kinya mtu akaya bilioni igana ata kwena mtu ndonire akianga na pocket money akeri boxing no na tendeten no ni tendeten na mbagi mboro wala governor wa Nairobi of course can you imagine the audacity na Kenya tinaambia na pesa ziko wapi lakini mtu nakwangana turari ya pocket money na mboro igana yo pocket money yani itobia to mubuko tu kidogo tu tobia to kidogo tu tobia to mubuko kidogo this is Kenya na not the tena I don't know what about miaka twitite na ende ni worry no ntu baraba kathukio tongoria baraba kathingatira bakewa bari was than bora turi thaino ugatega Labor Day ya mweri jojo etano jo tukoinga jo turakorokirie ugatega Labor Day itatenderwe like the previous years urambita kuthiragia tendo na kwa tuika tugeta na trade mukenya agakinya nto igwe ata inyama ndaraka day okethira chitena maana at all why nonto there is no way nga celebrate Madaraka Day na I'm not uri kombone nukuona there is no way nkaumira kiani nambitete celebrate Labor Day na Labor Day nyango gine randre gutie ndo kuona uretinda labda kuona you are taken back ukona urethio gatindira okay kwangerekano nawe tu kibaro gya kimuthenya tugita kimuthenya okay thaino ntimenya lakini ntika yetire muno of course lakini ndatigete kagita katwari magio na kanda ari magio twari magio kagita kanda ari magio kyari kimuthenya 300 chiringi 300 itu yetire kinya 400 okuthi watinda ki muthenyani 400 watinda ki muthenyani ki 400 nyomba wako tie chukari as we are talking kilo chirimbe chigana ndone ituye
kiro chiere. 4. Yes. For something. Yes, I think for 40 or something, for 40 for 60. Yes. Okay, the Ramsey. Ramsey ape madaraka de. For I think 420. Wati na kibarua ni wa dokuma chiringi magana mana. Wanitia kana chakura chukari. Akona. Wati na kibarua ni muji nyomba wako tie na mutu wakore. Mutu as we are talking emoji meya muji yato kware muji turarege kukiro chire kiro chire ucho mebibo komba ko. Kiro chire as we are talking be chigana. Pa de ya unga. Baie to something. Yes. Atuge kinyane 210. 220 au. 220. Exactly no. In fact 220 no mutungi mbona nkira yale umai 110. So 210 220. 220 wedo kumeta chiringi magana mana. Enu ntuwemu. Yeah. Wagura kiro chire mutu antu chire. Yani Ogachoka kairi. Ogachoka. Yani maguta makinyete mbigana. You know? So ukabudgetra 400 you ona per day. Iwi gukwira rojo gokira otinya. Otenwa coin. That means wantugo. Ona otikure wantu atinda kibaro ana otigentu oga save bomba o save. Oga save mbina beyond the pirata consumption. Everything kure. Nantika nuije deneno kaire ya umire deneno yo kaumukana neko. Kagita kara chiringi kenda chiringi edira urito. Yeah. Nitwika tende pukabuka nenkerwa maisha bwamenda okaro kwe bantu chiringi ya kurukiro yani value ya chiringi ya kurukiro mbe fulani ya chiabataraga cyo kuringana kwena mutaramu moto araye no ntu ingia kambira kagita kake baki akikishaga wegwa nengazeti teno na chiringi kibao kila mtu na wafondi kibao ntikano kwelewa yani watu weka ni chiringi ni gintu kake na thina watu weka ishukare tenu iri uma chiringi magana mana watu weka kila mtu na wafondi for yani kulingana bwambechi nyagi itwe bwambechi biorukite kila mtu na wafondi kugura chukare no lakini kwe bantu akinyembia chia tweka mbechi yachi abatara kunyagwa yani watu kende mbechiri kubatara kunyagwa tweka kila mundu igukinya level wa wewe mutu chiringi magana matano watu kambechiri chia batara kunyagwa itia nyagwa kule antu beke amebukoni yeah sure na bawe kia mubukoni vario yoyetia ntikano kwelewa bora mutu abata magana matano bado ibu o expect uma lakini mbechirira batara kunyagwa kile Kenya otweka kira mu Kenya na ena woti bakugura mutu jumbe che iwe mbechi ni we kiro mibukoni ya mutone anto the few inonto kuona kitambo ana wewe kwa ena thina tino wewe muchere wana mtu akothia gura muchere yani tiako wathi wagura tene magana for example kagita kaugetu wathi wari magana mathatu in fact wathi okari magana mathatu kathi ukagura sijui muchere chiringi 80 ukagura muchere sijui kilo chire chiringi I think 60 70 wibu makiro kwa ntiko betimu othukumia magana chathatu mathatu kilo muchere maybe chiringi 70 mutu ichiringi 70 kilo chire ndikano kuwata bano nuye gotigaria chiringi igana na on top of igana ra kwena that era wena 60 ko wena 160 60 yana gitunguru ya chiringi 5 no kwera gitunguru ya chiringi 5 maguta no gore machiringi kibao na orende wena kilo yaku ya muchere kilo cha mutu at least wena no ku manage na intu magana mala na otigere kwena chiringi watigario tikariganirwe kuwa no ko wachike chiringi nonga save 1 ndiki baro wani manantu nga save igana rimo nga save igana kimeke dira we na mbiga no 7 magana mwanje definitely you know no kuona on tobu lakini tha ino
Owende bu akare na menye ndi freedom wenu ya mbecha chemwe kuthuke na wekia mukono tibu kerwa uko na magamba mari ari mwanga yuna yete sindo yo jari yo jama millions jambecha lakini ukiadhara hakuna evidence how hakuna evidence na ugwe responsible ya office yeje I think uko batara evidence inaenda wapi uko batara muntu re akewe strict inawe ntiye ka umakora kini eno ayo mbotethia muntu ura wa watu I think ntiye kana bukiumbika raki no kwana style tera wa jako yaragie neo tonira yaragie neo by then asega nkwere oma ukaya ku watu ntuwe umwe okero ure yete billions of money kara yete mbia cha thirikari alafu antu bakaya kuona ukinyongwa my friend baire badatu bakarudho timu tochia exactly lakini watu iko uliwe ndaiyan kairwa kotini na we naambia ana we na cash bill onenkerwa igamba regeta okerwa we nuntu we no menye bakuligari we na we ntikanu yu we naambia nkuruki otitha ekawe like ubatara wetu mbeche inu wetu you know otitha ekwate gutwika no atheko kabisa no mwanka urutu cash bill ngambia lakini ndubo butite bya nto bindiri emte solution kagita ni kakatwa yetu wa freedom and I think ile wa hitira bora lakini ndiko mingo karatati yake na ngono kadomba manasi I think toka chiari yachi onde itethira ngatheti no ya Daily Nation oko magaroko kathiuke gore ngatheti no ukaina mbere kukebanagira ngono ira chiethe tuyikagiro ndetu ira mbinge chiekiritwo ko ne ndeto chia atongoria barabethiritwe bagitutongoreria kwena quote from previous Madaraka Day celebrations. Jomo Kenyatta ugete, any government with a responsible approach to the evolving nation interest must always pay attention to the future of the country's younger people. We have looked upon education and ni mantu mara ba atongole ba baranga yemuno kiri nyambura taino na imumekiritwa of course utongole bwa first ladies kinyabu ibole yagao yani ngatheti no ngono ira nkona ire kumbingi sana ni mantu ma nyambura chimuthenya wa emundu kwazo ko magaruka ukayagurira ngatheti no ukayabonera ndeto ino chiothe na kimo kiri ino ni kinyani ngakwendera happy Madaraka Day mbere tumara rugono ruto tegera ro Kimathi na ruere ntuku ya Madaraka Day ni rugono rutariritie muthenya ju Kimathi arathirwe na kuringana na betrayal eje mtojo gwetwa Ndirangura tukuga no mushutire kuri twika ariuga kuri gintu 6:30 cyarukire muthenya jum ibombere kwithirwa bakiona ntomurumi umwe uria wageragia kwithirwa akitonya na Kimathi ari na niyo bakuga ibagereria go shout at team to stop but etana mbere kumatuka nira kuga Ndirangwa kauga I fired and missed ageria kumuratha remo I ran after him alone and fired again but missed as he disappeared into the hunt akauga na murathire on his right thigh he was wearing a leopard skin ekirite muguta joa Naloso na ari na igwa akamatete no yo akamatete iwa Kimathi okay akauga na ari na igwa akamatete na riria arathirwe rutere rwawe rwa urio kiero kia urio akugwa ari agwire Ndirangwa agukinyo nejirethera kwina igwa birio na nagwete kibanga na njara na akauga he studied the man na finally amuria na mugambo jwa Mugikuyu who are you akomuria ugwe no niria achokerie rieto auga Field Marshal Dedan Kimathi washiori na Ndirangwa akauga weka makire Kimathi amuria who are you amuri gwo ndatha amwira yes amuchokeria amwira ni wega
Achokeria Ndirangu amwira ni wega, it's okay. Kimathi replied na tauturo. Yeah. So ni gwatuika reta Ndirangu after go thithiora nonto kwimbecha iria riri wona akinyera Kimathi kuri tuika ria kwirwa murathe ataije Kimathi. Okay. Aku amemuona na atamwije. So kama chwaga. Ndirangu was awarded in euro. Euro. 150 euro. Ira ni mbecha cia Kenya na arua tukwaridia ni 25,800. Yako. Kuri tuika about shillings 25,800 today. Well, that was a lot of money. Yeah. So na gwatuika the remainder of the 500 euros itia nenkanirwa na ciaganwa gatigatika timu iria bachuaga neo. Ndirangu invested his money on public transport minibus. Na gorera ka minibus. Apart from the family, nobody ever boarded the bus. Apart from Ndirangu's family. Utonge wathutaga ngari iu agorere na mbecha iu. Na at night, angry residents would deface the body of the vehicle using stones, writing the ones muthirimo wa Kimathi. Ngari ira kurituika ibengana ni utuko bakiandikaga miario temu Kimathi's damu ya Kimathi, the front of his leg that was shot. He would repaint the vehicle, but the resident would revisit. Kona amenyakanira no muragire atori beta bakandika ngari ewo etaka paint ngari. He tried selling it but nobody was willing to buy Kimathi's shin. The vehicle ended up rusting in his compound. Ngari ire agorera na mbecha ire no kae yagira mu migori. Ndirangu then opened a restaurant and it met the same fate. Ya kurukira manto jajara ngari kurukaira resident would deface the walls with the same ones. Beta bakandika ndingone che hoteli eu miario area manto jaria. Ndirangu lived a life of regret and shame. He was treated as an outcast and treatment befell his children. Manto jara kirumikire ya kinyere kinyana bawe. They had a hard time coping in school. Ndirangu gotuika akwira mwakene jwa 1986 died a depressed man. Ura oragira Kimathi akwira mwakene jwa 1986 ari mtu wari depressed. The others in his team combined their only ones and bought a lorry. Bara bangi timu ira na bombe chira bariro bagwatanira bagura lorry irogo no so interesting eh. The lorry too met the same fate as Ndirangu's bus. Lorry ira nione kurukirira manto jajaria. Mukami recalls the day that Kimathi was arrested, she was in committee maximum prison. Mukami ari Kimathi akigwatwa Mukami ari committee prison mwekurowe. Na aria kuga aigirwe announcement ikithithwa tangazo. Dedan Kimathi the terrorist leader of the Mau Mau in Kenya has been shot. So Mukami amenyera mukoro wa kurathwa ari nchera na igirwe tangazo. Kimathi akuragwa. The colonial government even declared a holiday. Basherekea gukua gwake kwa Kimathi ururu sana Nancy na ati Muafrika no atumiro kuraga Muafrika. Yeah, it's so how now na utimbira in any way Nancy wanoka kuigwa nata utimbira Ndirangu atamenyaga Kimathi koyo bakuga atamumenyaga na ikyo giatumaga chwa bara bakamutetheria kwe mbonere kwandiki atamumenyaga lakini na achwire bara bamumenyaga aja Ndirangu did not know how Kimathi looked like but he knew the colonialists and the generous ati kuigwa Kimathi Nigeria to Kimathi but atamumenyaga na najimu ekuyo. Yeah, of course.
Nigeria wanoke gotamu ijo tamu onete lakini mtu wenu why should you? I don't know. Na nokuga na kumwariria na Gikuyu, amwariria na Gikuyu, that means Nigeria is an African. Na nayi mwiko tigana na Africa. Yeah. Na miari ya muthia Kimathi iria amwirira ni wega. Amwiririe ni go wandatha. Amwira yes, amwirire it's okay. Ni wega. Na jamaa kaenda zake. Akwire Gikuyu kiororo sana. Yeah. Kuritwika ntukuyu Kimathi akwire, nobody in the colonial government worked that day, even in prison. No prisoner was taken to work. It was a great day of sadness for mwananchi. Kire abungu baraba abungi. Kire colonial government abasherekeaga. It was like a joy, it was like a public holiday for them. Lakini kie mwananchi wa Kenya, it was a sad day. So ni wa karire kire Gikuyu gia Kimathi. Kuritwika baraba oragire Kimathi, it was a huge relief to the colonialists na officers bachokia ngani chiao to the stores. And the British iriatiane ndene ya battalion, they were flown out. Na bo abungwa baraba arenchera where they came from, were asked where they came from, and they would be transported to the market or stadium or near. Na abunga barekerwa. Baraba Kimathi agukwe. Barekerwa. So that means he was such a man. Na ari mtu important muno. Anyway, narwere ntuko ya madaraka nikyo giatuma tojukia kanya gutegera mantu jajombaga kuthoja gikareke gitenerere ria tene, especially kire murwirio chia the dead and Kimathi. Nonto nakorukirire mantu jama ingi sana. Nirugono rui karatasi negatuire na gatatu, a very interesting story. Ugurenga date ya the Standard no komba kuthoro kithomera mantu jagu kwa Kimathi na kuragwa kwawe. Ibwe muraithiri nti kana kwibungera nse no aturikiriagu mubango rukirirwa emunthi tujokeria nkatho na nontu wakwinambira kwe watanite na ati kumara twambiri monka gitani ka twikwendagira ma withiro wina ntu embega ya Madaraka Day na twinambira kwa tukingangana. Let's keep pushing. Kwina mtu ambori na twendete mwera igo push man ambore push ka wena kiu Kongo gitabura. But the same, let's keep pushing. Maybe someday, not today maybe, lakini maybe someday, mantu makabu. Maybe mantu makabu. Bega muraithiri Meru TV nonto bakutho gwatanite na tutugakwendera happy Madaraka Day withiro wina ntukwithogini tugwatane kaire maybe muthenya jwa ruju kana muthenya jwa ruju ndi methene ntoto ugoro niyo bambitani families wa Kimathi ugoro tukaigwa turi akiri metha ya ndeto. Good day. Ari no kumenya siri ya kwithirwa uri na biashara embega ni kwerutaniria na kwenenkanira kirio. Meru TV tugukinya engo kuwatanira na gukiria biashara yaku mbitigeria tukinyanie makinya tuthiuruke gontu mwanya tukimurikaga biashara enu yaku nini engo tumenya mainge na tuinambira kwa tukirutanagiria gukiria yo kiri mubango watu baitithani owatanite nani families wa Kimathi.